আমাৰ ভেঞ্চাৰ কলেজৰ মূলধনটো সেইটোৱে যে আমি ইয়াৰ পৰা জনজাতি বিজ্ঞান মহাবিদ্যালয়ৰ পৰা পঢ়া শুনা কৰি কিমান ছাত্ৰ ছাত্ৰী প্ৰপাৰলি ওলাই গৈ কিমান জীৱিকামুখ হৈছে। সেইকাৰণে Émpila sékai kinmaríbo pare, nok YouTube sok joriyote sékai kanggela ngoluk, mane hob alumni meet sok jukup lage émna ngo ludung. Hello Mising réngam, appíngém kumpasudung ngok Momi Doley Official YouTube channel sokki. So guys, appíng aila dupai, ngosin aila dung. So guys, silo ngo college so dung. Katok college, ngoluk college sok nazara aisa hai. Odokké guys, ngolukké Jonai Science College so mane alumni meet iyekuna, édíko ngolukké Jonai Science College so gígela gílenkunna duji. Édé appídém ríksukunam lagapé alumni meet édém patiyé bona ngolukké. Odokké 7 January do patiyé édém, odokké ngolukké singer sin gíyé, Nilakhi Neog bí gíyé, odokké Nisama bai bí sin gíyé, dékkopé singer gíyé goglíktung, mane 7 January do, odokké nolu kapayépé, ngo video sin nolum léngkanyéku. Odokké guys, silo sopé gíla mane émpé bonai du bona noluk lagapé video. Odokké ngolukké lamkola sin édé sola dung, practice la dung, alo katok. Ngosin soyé, practice dung ngolukké sin. Odokké nolum léngkanyé, ngolukké kapé kapé iyeji 7 January do. Odokké nolum léngkanpé émna ngo video sém bonai dung silo. Odokké guys, video sém skip mapé end dopé kala dubilang, ngolukké sir bulu sin okokko kapé iduji bulum sin taiyé. Kapé agbari dun ngolukké college sok okkai ager atung kídídé. Édé percent ko ager atung gerap taboji. Édém bulum ngo taiyé bona buluk kolopé. Odokké guys, video sém kala dutok. চুমি বাইদেউ ডান্স কৰি আছে। এই চুমি, ৰ, অলপ ৰ। কেনেকে লাগিছে ডান্স কৰি? ভাল লাগিছে, ভাগৰ লাগিছে। ভাগৰ লাগিছে নেকি? কি ডান্স কৰি আছ তই? বাগৰুম্বা। বাগৰুম্বা। বা, বড়ো ডান্স মানে? বা, ভালকে নাচিবা হা। So guys, bulu sol dung, odokké nolum léngkanyé, édíko sola duji. Boro dance ém practice la dung. Katok. Hi, I'm Tonima. Odokké katok, ngolukké télé poster ém sin tamíla latubong. Nilakhi Neog bí gíyé émna katok. Ké gate dé, gíarana padak gate dém. Télé mola dung, complete mada. Odokké sé ngolukké robam sin modung. Sémsin complete mada aiyopé, 50% ko mane aikabong ager atung, odokké katok. Senior kídídé mane ngoluk kai bulu okkai ager gera dung, stage dém bonaila dung. Odokké sé ngolukké Nisa Omé baiké husband dé, mane milbo dé, aila dun kai. Nosin sawi college ké kan, mane agot do. Oh, aida, gerpoto. Odokké sé ngolukké complete mada, bonaila dung stage dé. Katok. Aipé kangkan do bonai dung ngolukké 7 January dok lagapé, alumni dok lagapé, katok. Odokké nolum léngkanyéku odo. Odokké ngolukké dance practice pé émna ildung supak. Appíng ageré gerap dubong. Sir bulu sin dung, odokké. Sir, mane, alumni sé okkai, kapé okkai dun, nolu sohojog de, sohojog mayé édé majjoko lubilai ne. আমাৰ প্ৰাক্তন ছাত্ৰ-ছাত্ৰী সমাৰোহৰ যি প্ৰস্তুতি, আমাৰ জোনাই বিজ্ঞান মহাবিদ্যালয়ৰ সমূহ শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰী বন্ধু বান্ধৱে মিলি, যাতে সুকলমে পাৰ হৈ যায় এলুমিনিটো, তাৰ কাৰণে সম্পূৰ্ণৰূপে আমি সহযোগিতা বৰ্তমানলৈকে আগবঢ়াই আছোঁ। আৰু বিগত 7 তাৰিখলৈকে আমি সহযোগিতা আগবঢ়াই যাম বুলি আমি থিৰাং কৰি আছোঁ। Thank you. Thank you, sir. Ngolukké sir bulum tatkabong. So guys, sé ngolukké dada bulu, bulu okkai dun na, alumni sém okkai dun, bulukké committee gothon gela okkai dun na, bulu ajjoko tatpoyé. Kai ajjoko lubilai né ngolukké sé Jonai Science College so mane, alumni rok bikhoye ajjoko lubilai né no. Namaskar. Ngolu appíngé hotel ladung ngolu alumni meet dok committee kídídé. Aru akke gíma baru. Supak ngolu alumni meet ngolu patidung 2023 dok 7 January. To odo ngolukké 2001 dokké porigela 2022 dokké porigela édík gílen kunna dun. Édém bulum ngolu appíng eketa মঞ্চত লগ পোৱাৰ আশাৰে মানে ngolu alumni meet sém patidak. Émpila sékai kinma dibou pare, nok YouTube sok joriyote sékai kanggela ngoluk, mane hob alumni meet sok gíkup lage émna ngolu ludung. Oke, aru ngolu hok program kídídé ngolukké stage start dubo bonai nama gate ém, main gate ém bulum bonai takbo. Keitaman ko rokka agér luda, besiu kamabo agér kídídé. Oke, singer é ngolukké gíyé, Nilakshi Neog bí. Odokké Nisa Oma bí, odokké Lekhon Kummang bí sin gíyé. Odokké baki édík dun kinman tani kídídé sin lomna ngolum gígíkula appíngé ekeloge log kori kam kídídé édík dupakla dun, aru agér kídídé je gerdung gerdung sula ngolu appíngé kangkanopé alumni meet sém success ladopé, appíng gítokuka émna ngolu kumpa dubon na. Thank you, kai. Okay guys, ngolukké sir mé sin tatpoyé. Sir, ngolukké Jonai Science College so alumni mane patila nolu ajjoko sohojog duyé, sohojog mayé, édém ajjoko lubilai né, kapé kapé idoji imaji. নাই, জোনাই so ngolu ন পুৰণি ছাত্ৰ kídídok মানে এটা সমাহাৰ। মানে খুব ভাল লক্ষণ কথা। কাৰণ ngoluk খুলি dodokké college যিখিনি আমি কিমান দূৰ আগবাঢ়িলোঁ, ngolu মানে পিছলৈ জুখি চোৱাৰ এইটো এটা চান্স, সুবিধা এটা পাইছোঁ। আৰু ভাল লাগে, আমাৰ জাতীয় জীৱনত আমি জোনাই ছায়েন্স কলেজৰ পৰা কিমানখিনি কৰিব পাৰিছোঁ। আৰু ফিডবেকটো ক'বলৈ গ'লে আমি কিমান ল'ৰা ছোৱালী আমাৰ ইয়াৰ পৰা ওলাই গ'ল বা কিমান ল'ৰা ছোৱালী ভৱিষ্যতে সংস্থাপন হ'ল, সেইটো আনুমানিক এটা আমি হিচাপ এটা ক'ব পাৰিম। যিহেতু আমাৰ ভেঞ্চাৰ কলেজৰ মূলধনটো সেইটোৱে যে আমি ইয়াৰ পৰা জোনাই বিজ্ঞান মহাবিদ্যালয়ৰ পৰা পঢ়া শুনা কৰি কিমান ছাত্ৰ ছাত্ৰী প্ৰপাৰলি ওলাই গৈ কিমান জীৱিকামুখ হৈছে। সেইকাৰণে এই এলুমিনি গ্ৰুপটো এটা ভাল লক্ষণ বা ভাল হেৰি। আৰু ন পুৰণি যিমান ছাত্ৰ আছে আৰু ইয়াৰ পৰা ওলাই যোৱা যিমান ছাত্ৰসকলে আহি পিনি, ছাত্ৰ ছাত্ৰীবিলাক আহি পিনি ভৱিষ্যতে আমি কেনেকৈ আগবাঢ়িব লাগিব তাৰ সহযোগিতা পৰামৰ্শ আগবঢ়াব লাগে। আৰু নিতান্তই আমি কামনা কৰিছোঁ সকলোকে লগ পাম, ভাল লাগিব 7 তাৰিখে। সকলোৱে আহক, সকলো যিমান আৰু ছাত্ৰ ছাত্ৰী এতিয়াও ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন কৰা নাই সিহঁতকো মই আহ্বান জনাইছোঁ, অতি সোনকালে আহি আমাৰ এই অনুষ্ঠানটো যাতে সাফল্যমণ্ডিত কৰি তুলিব পাৰে তাৰ কাৰণে সকলোলৈ মই বিনম্ৰভাৱে আহ্বান জনাইছোঁ। ধন্যবাদ। Thank you, sir. So, odokké soné group appídé ngoluk Mising nok soné group kídídé. Hi ém Tonima. Hi. Supak ngolukké ajjoko meeting dung émna gída, alo rusu kola. Arang olo té iyé? Meeting ado. Meeting dung ai. Hi ko. Hi. Sé ngolukké soné group kídídé Mising. Haripriya. নমস্কাৰ। নমস্কাৰ। Hi. Odokké nolu appíngé ngok video sém katai bapé ngolukké 7 January do alumni meet dung, odokké séko séko ngoluk Jonai Science College so gígela gílen kunna doji, odokké appíngém ríksuko émna ngo akha líkdubonna, odokké appíngé ngok video sém kanggela appíngé gílangkuka, odokké kumnana ludung appíngé gílangkuka ríksulangkupé émna, odokké ngolukké singer sin gíyé, odokké sogolok video sém madubong, odokké bye bye.